Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer lof-aer yawsanr mae. Teumirnae, sheuqdanq jaq-eu jeq khawf maqbaw-a. Yeqsur aer-eu, heuzir lafkhoer daef-eu tsawrhaq sheuqdanq jaq-eu jeq baw mae. Aerkhawf, aqkar karzir-anr maqaer, ghofdaef lar-eu jeq-anr maqaer, geur-eu tsawrhaq sheuqdanq jaq-eu jeq maqbaw-a. Aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya shir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer lof-aer dur mae. Garma can-eu khawr duidui-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 9 yawnyir 21, 22, yawhuiq 9 yawnyir 21, 22 lafkhoer aer-eu, Daqyeqlar guiqlanq sharluf ngae, yawbae aqyawf nae yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-eu jeq lafkhoer, aqyawf nae mawr-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf jawrgar yawka ghae lef-awr, ngaq-anr heulof-aer aernaeq le-euq mae. Daqyeqlar-or, ngar oe-aq, nawr ghovshaw ghovsiq nyani, nawq-anr yasiq tsawrganr bif-eu laer oe-euq ma. Nawr guiqlanq shardanq bae ngae nae, nawq-euq shardanq-anr Miqyaer narhaq geuf-eu mae. Aqyawf nawq-anr gaq-eu mae. Khoermirnae, ngar nawq-anr aer maeq le-eu laer oe-euq ma. Yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq garkawv ngar nawq-anr jamaeq ngae, nawr yawmuiq paq-aer narhaq taq-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-aq, yawsanr mae. Shir-eu maqbaw-eu lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq khawf, shir-awr ghofdaef lar-eu taf nar, shir-eu maqpar baw mae. Mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf mae. Yawshaef khanqsaer anr-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr khaqlo saer lof-aer yawshaef bya-awr, aqyawf-euq myavpyawq mqmyawf myawf-eu lof-aer narguir guirlar-awr, aqyawf-euq myavnuiv miqdzaq miqlmr lof-aer nyaev-eu mae. Aqyawf-euq aqkuir aqlaf jeqjur taq-euq guiqshuir lof-aer guirnyiq ni ghae-awr, aqyawf-euq tersar tsawrhaq armaf mafma uiqler-awr gurgar dur-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr mqmyawf myawf-eu lof-aer bya-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq, pyur duidui-eu mae. Khaeq-eu khav-eu siqjeq anr-eu mqtav ghaqkhaer siq ghaq, uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-anr nae dovle-euq mae. Aqyawfmaf yawshaef bya-eu shawrjaev ni ghae-eu saqpar par pyur dmluf mae. Aqyawfmaf-euq khanq-anr shuir jofpaf paftaq-eu mae. Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq mq-anr nae yafkale luf gar ngar parya mawr-euq ma. Aqyawf-aq, huiqdui dui-eu baoq anr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer baqdanae, mirtsaq khoertav yawshaef byaluf mae. Aqyawf yawkhav-aer aer-eu, tsawrmyanr yawrdov-eu Baqburloq meuq gabyav jir mae, gabyav jir mae. Meuq teumeuq-aq, naef-eu jawrduq hawr-eu, jawflaf ni ghae-eu yawsanr deuq hawr-eu, jawflaf ni ghae-eu arjir deuq, aqcawq maqkhawr nanr-eu arjir deuq caev yaf duq mae. Aqgaf jav uir dawryaef-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf Baqburloq meuq teumeuq naeq-aer joe-eu jeq-anr yaefler taf-awr gaqluf-eu mae. Mirtsaq-euq sanqpaq sanqma deuq Baqburloq meuq naeq-aer joe-awr, mirtsaq khoertav jeqgaf gaf-eu deuq, meuq khoermeuq smrmuiq smrbaw baw-eu lof-aer, smrmuiq smrbaw baw-eu mae laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, mq-anr nae dawq yawqdawq yawq aerdov lef gar ngar parya gaq-eu ma. Heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, aqyawf-euq iqbax maeqnan maqya caw tae ghaeni, aqyawf yadaq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqya daq ni, meuq khoermeuq-anr nae dovlar-awq. Aqyawf-euq iqbax mq-anr javtuv taq-euq mae. Aqyawf nae mr-euq shar-euq maqtsaq maqdawr-eu deuq-anr Miqyaer maqngaer-a. Aqcawq-anr janrnaeq-eu lof-aer, aqyawf-anr janrkhof naeq-awq. Aqyawf nae mrtaq shartaq-eu lof-aer, nyiq bymr janrkhof naeq-awq. Aqyawf nae keuqtaq-euq khmqmaq-anr khoernav maqtser nyiq bymr keuq-awr bidawr-awq. Aqyawf yawf taqhuiq taqmanr-awr, smrmuiq smrbaw baw-eu lafkhoer, byawqgha mawrgha ghaq-eu mae. Khoernavni khaeq-eu khav-eu jeq, hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq, aqyawf-euq khoertav bi keuvle-awq. Aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer aerluf mae. Ngar-aq, sanqpaq ma geuf-awr nuirluf ma. Miqcoeq miqma maqngeur, shaqzanq tiqjawr-iq maqmr laer aqyawf aertaq-euq jav-eu mae. Khoernavni janr ghae-eu mirnae, aqyawf khoertav shaqzanq guvgav, shir-eu nar-eu, maef-eu shuf-eu, shaq-eu yanq-eu jeq, tiqnan lafkhoer taef-aer aqyawf khoertav keuvle-awr, miqdzaq puivjaev gar yadaq taef-a. Aqyawf-anr yarkhaq dar-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Baqburloq meuq laer aer-eu dawqtsuif-aq, mirtsaq heumir-anr aermawf mae. Mirtsaq heumir-aq, yaqmiqzaq tiq ghaq lof-aer dur-awr, mirtsaq heumir lafkhoer daefluf-eu jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, sanqpaq deuq sanqma deuq maqaer, mirtsaq heumir-anr yaefler taq-awr iqbax mr-eu maqcaevler ni mrluf-eu mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mirtsaq heumir-anr yarkhaq dar-awr, miqdzaq keuqdzae-eu tiqnan keuvlar mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf, mirtsaq heumir byov-ir gar tiqnan yamawr mae. Teungae, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq jawrkhar maqya-aer, siqbuir lanma-anr ya ir-eu mirnae, yanoeq shaq saef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heumir khoertav jawr-awr yawdaef daef-eu tsawrhaqzaq heu-aq, arnavni daeqlaef luf-eu nga laer hawsher. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr-eu 8, yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr-eu 8-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq Sawrdoq meuq-anr pyaev tser haw-ir ngae, khaiq duidui-eu, jawf duidui-eu jeq mrmr-aer daefluf jawrluf gar yamawr-awr, Sawrdoq meuq Gawrmawrlav meuq-anr mq-anr nae miqdzaq bi gale-awr, bipuiv dzae jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer teu nyiq ghaq uqcif uqtaw paw Sawrdoq meuq-anr oe ngae, meuqlanr khaeq-anr Lawrtaq nuirluf mae. Lawrtaq aqyawfnyaf oeluf gar yamawr-awr, aqyawfnyaf-anr aqyawf-euq nymr-anr khar anr-awr, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq-eu mae. Tiqpov tiqnav mqtav ghaqkhaer tsawrhaq lof-aer pyeuf-awr, aqdui jawrgar lar nya mae. Jaq-eu dawr-eu jeq khawf jaq nya mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 2, yawhuiq 13 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, teumirnae aqdui daqyan-anr khaq ngae, yawmuiq-aer khaq-awq. Aqdui maqsiq nya-aer, mqtav ghaqkhaer-anr khawf aqdui khaq nya mae. Mqtav ghaqkhaer nga laer maqsiq larni, tiqpov tiqnav tsawrhaqzaq lof-aer khawf pyeuf-awr, aqdui jawrgar oe nya mae. Jarlif yawoer lafkhoer hawngae, mqtav ghaqkhaer-anr mawrlar-eu Jarlif-aq, Miqyaer nae binoeqdov-awr bofdov taq-euq mae laer jan-eu tsawrhaq-euq gharduq nar, jan-eu lafkhoer nae mqtav ghaqkhaer-euq garkawv khawmawr-eu maqsaq-a. Jarlif yawoer 39 dmq jav gar, 17 dmq-eu lafkhoer, mqtav ghaqkhaer-anr 108 pov aerkeuv taq-euq mae. Morseq-euq sanqbof zanrdawq khofdawq boftaq-euq ngaq dmq-eu lafkhoer, 32 pov aerkeuv taq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 7, yawhuiq 16 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Haqgaqlar-anr ngaeqghae le-euq mae. Surya meuq-anr ir-eu garma garpaer bawrtsanq bawrdanr-anr yoer-eu ircuf lawrgawv gawvyaq tiqgawv dawqpae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Haqgaqlar-anr tanqpuq-awr, Saqlaer-euq zaqkhav Haqgaqlar-or, aqgeu gar nae oe-awr aqgeu paw ir-eu laer ghae te laer narhaq ngae, ngaq-euq nymrsanr aqma-anr maqya mawr gar caev byov laer ghae-eu ma laer Haqgaqlar aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar-anr aernaeq-eu, Aqyawf jawrgar ghofler-awq. Aqyawf-euq zaqkhav par geufler-awq laer aernaeq-awr, mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar-anr paraer naeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer gar keuvni, ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bijeuq bi uvle ma. Nawr aqli tiq li jawrle-awr, aqli khoerli-anr irsaq maeqlar laer yamyanr naeq taef-a. Nawr shaqyanq nafluf-eu lafkhoer ngoerluf-eu tersar-anr Sanqpaq Miqyaer yagaq ghaq-eu mae. Nawqnae ciq-eu aqli teuli-aq, bawrtsanq manq tanqlav lof-aer pyeuf taef-a. Aqcawq khawf aqyawf-anr muir-awr, aqyawf khawf aqcawq-anr muir taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf daefghawq taef-a laer aernaeq-eu mae. Haqgaqlar aer-eu, Ngar Miqyaer-anr aqdir yamawr ghaq-euq khawf, maqya shir-aer garkawv heu aqcawq-anr jawrmaeq jawrmaeq-aer parya daeftaq siq lor laer yawqhar yawqha aer-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq Sanqpaq Miqyaer-anr siqluf mawrluf-eu Miqyaer laer kur-eu mae. Maqliq arbawr bawrma dawqpae Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-euq mae. Tsawrhaqzaq lof-aer dur-awr oe-euq mae. Aqbyaqhaq dawqja jacawq-awr, khawf khawf tiqkawv lof-aer dzaqtaf-eu mae. Nanrghanr paw nanrcar khav ngae yamq-anr, Aqbyaqhaq saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr nuirluf mae. Aqyawf hawghae lef ngae, tsawrhaq smr ghaq yawfluf gar yamawr-awr, coeqdov ghae-awr halaq ler-euq mae. Aqbyaqhaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, baqba mirtsa tuvni awv byav-awr aer-eu, Yawhuiq yawmanr-eu deuq-or, ngaq-euq nymr-anr maqnaq ni taq-ir janrnaeq laf-a. Ngar nawmaf-anr yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr khav-eu ma. Arbawr heubawr-euq dawqpaeq-anr tiqkhaeq naqtawq. Nawmaf aqkuir bijuif-eu gharduq ngar ircuf arcuiv ciqlaq ler la. Nawmaf maeqhu paw parcan ghae ngae ghaq anrlarni, dzaqdzaq dawrdawr khawf arcuiv nav dzaq-eu tsaq taef-a. Aqbyaqhaq aer-eu, Nawmaf ngaq-euq nymr-anr oedov-awr, ngar nawmaf-anr yaqkhav geuf-eu guiqlanq huiq-eu nga laer aerngae, aqyawfmaf smr ghaq khawf aer-eu, Guiqlanq huiqmir-a. Ngamaf heugar tiqkhaeq naq ma laer aer-awr naq-eu mae. Khoernar, Aqbyaqhaq jar yawkuir kuir laer laeqhmq-awr bidzaq-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 12-anr khawf tiqpov hawsher. Yaqkov yufmav mav-eu lafkhoer mq khawr-eu mir-anr tsoftsaf taq-euq dawqjmq jmma tiqjmq-anr yamawr-euq mae. Dawqjmq khoerjmq-anr mqtav ghaqkhaer deuq cawqtoeq cawqdav-aer cancan-aer, mq khawr-eu mir yawkaq yagar gartawf luf gar mawr-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mq pan taq-eu gar nawmaf yamawr taef-a. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tsawrhaq-euq yaqyo khoertav cawqtoeq cawqdav-aer canluf gar khawf yamawr taef-a laer aer-eu mae. Yaqkov-aq, mqtav ghaqkhaer naeq-aer khawf dawq haw-euq mae. Uqcif tiqmir tsawrhaq tiq ghaq lof-aer Yaqkov jawrgar oe-awr, uqcif mirlan-aer dawqcae cae-awr, uqbya dawqbya-euq mae. Uqbya dawqbya ngae keuvni, Yaqkov maqpyaeq-eu mirnae, saqpyaq khaef-anr terghae-awr, saqpyaq myav terpuir naeq-euq mae. Ngaq-anr dawq ngaeq maqghae naeqlaf nar, maqpyaeq naeq laer Yaqkov aer-eu mirnae, nawr-aq, tsawrhaq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqaer, dawq ghaq-eu mirnae, aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqpar kurni, Irsaqleqlav laer yakur mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Morseq-anr khawf kur-eu mae. Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-euq yawbo luf ngae, Miqyaer Morseq-anr kur-euq mae. Teungae, yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu bawvduv-anr miqdzaq puiv-eu, puiv khawf maqpuiv mi, puiv khawf maqpuiv dzaq jir ni puivluf gar mawr-awr, dawqpae ir-awr hawduq ler la laer noeq-awr le ngae, Morseq larluf gar yamawr-awr, miqdzaq miqlmr-euq lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer, Morseq-or, Morseq-or laer kur-eu gar Morseq yagaq-awr, Ngar heugar jawr ma laer of toqkhof naeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr khaer-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf-eu gar bisheuq dov ir-eu gharduq khaer-eu laer, Morseq yawbo luf gar oe-euq mae. Morseq Miqyaer khaer-eu lof-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf-eu aqyawf-euq tsawrjeuq-anr sheuqdov naeq ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov-awr leluf ngae, lavsav lawrbaq-anr tanqyanq taqler-awr jawr ngae, Irjirtuv guirmaf khawf taemir larluf mae. Teungae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqhu paw jawr-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq narkhan paw jiv ghof ir-awr, mqdmr khawryeur khoeryeur khawf narkhan paw jiv khof ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq khawr-eu Irjirtuv tsawrhaq yawkaq-anr jav kaq taq ir-euq mae. Mqdmr khoer Irjirtuv guirmaf jawr paw pyawq-anr yanrcuini bijav-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq jawr paw pyawq-anr-aq, byacaevni bijav-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv guirmaf Irsaqleqlav tsawrhaq jawr paw maqlar nya-aer uqcif mirlan ni jawr-euq mae. Miqyaer maqcawba naeq-eu lawnmr-aq, Irjirtuv guirmaf nae taemir lar-awr, nyaef mir khof jir gar keuvlar taq-euq mae. Miqyaer nae nyiq maf-euq yawkaq-anr mqdmr khawryeur bijav coeq-awr, uqcif mirlan-aer jaqlaer bibaw-awr, iqmalavshav lawrbaq ghanrcae nae guiceur ni garma bidan lar-awr, lavsav nuibaq paw bi le caev dov jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq nuibaq paw le caev luf-eu Irjirtuv guirmaf mawr-awr caw tae lar-awr, lavsav lawrbaq ghanrcae guirmaf maqlan ni urler jir ngae, Miqyaer nae ircuf parbi danqpymq khof jir-awr, Irjirtuv guirmaf tiq ghaq-iq maqdzeur-ir ni bisiq jir-euq mae. Teu-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq janrkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer 400 khof aerghaqni jawrkeuv laf-eu mae. Teungae, Irjirtuv-euq yaqkhav bigeuf-awr, khaeqkhaeq-aer bishaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeur laf-eu garkawv heudeuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq yawsanr pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq deuq-anr tanqpuq tanqjoer le ngae, tsawrhaqzaq tiq ghaq lof-aer bimawr le-euq garkawv mae. Lawrtaq Sawrdoq meuq-anr jawrgar ir ngae khawf, tsawrhaq lof-aer pyeuf-awr oe-euq gar Lawrtaq yamawr ngae, yawmuiq-aer khavnaeq-awr bidzaq bidawr-euq mae. Aqbyaqhaq jawrgar oe ngae khawf, yawmuiq-aer khavnaeq-awr, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf daqyan-anr khav ngae, yawmuiq-aer khav laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-anr maqsiq-aer aqdui khaqyaq nya mae laer aer-eu mae. Yirga jawrga sanqbof deuq lafkhoer 37 pov keuvni aertaq-euq mae. Teu-aq, myaqmyaq ni Miqyaer-euq ghaqkhaer laer ymq taq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar, Daqyeqlar, Yaqkaqlir heudeuq-euq sanqbof-anr khawf aerkeuv taq-euq 20 pov aerghaqni byan-eu mae. Yoeqluf-eu lawrgawv noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar aqyawf sarkaq paqlav luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq javlar luf le. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Poeqsawr lawqbawr daefzir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.